Sengve bibi thethe ne nangphan. Vanri nangmongve aloba. Ithak ranam aphan ahirjume hangsi. Jirpi jirpo aphan kardom nangchipi. Chokche lele do-an chini asinang. Bangso college arun me pen likheng thurnang. Ithak ranam aphan ahirjume hangsi. Jirpi jirpo aphan kardom nangchipi. Ithak ranam aphan ahirjume hangsi. Jirpi jirpo aphan kardom nangchipi. Chokche lele do-an chini asinang. Bangso college arun me pen likheng thurnang. Ithak ranam aphan ahirjume hangsi. Jirpi jirpo aphan kardom nangchipi. Kanghon pensi sopirbi bochedamji senghang ali. Kanghon pensi sopirbi bochedamji senghang ali. Kanghon pensi sopirbi bochedamji senghang ali. Bangso ajoine si rong rup che-o te kangli. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Jo non apor dolo sitame nelitum by telephone pu ani Dipti, ani Dipti aphan penang ani ding dolo by telephone pen chingkibom alangli ta non ke hem rit choboche abang adon arap kadokave amatsi kaike mata busy lifestyle amatsi apor chetonte. Amat piningve abang ke telephone pen chingki amatsi alangli studio kevang apor ave amatsi alanglitum dak Teron hem anokhum mate dak alanglitum ahemtun along ansi kevanglo. Alanglitum ahemtun lo lake. Lasi pini alangli pen lamthe isi jaimek athema alangli ani Dipti sitame ihut si ilitum Kenglongpo labangso album along alangli sitame lunjir kelundun chenglo. Lapen ke Karlitang Samson di. Samson Terang. Karlitang Samson Terang. Alanglitum pensi klem rapet, dang rapet, jutang jubat, nim rokom penang an kechepaduk abangpi. Lasi alangli non ke lun ke lunlelo, sitame penang an alangli alun karju ave atum an ke konatsi alangli damjui ma, konatsi alangli voreng anghoi ke choklem ma, konatsi kedo ma pu chining tungdung ma didi rat atum ta. Lasi pini alangli hemtun ansi lamthe isi jaimek apharman si nelitum vanglo. Si thangnat pajir mume si Karbi apoho pensi man peng chipipon ingtung, arja ini lo choklo ni. Kardom ni. Kardom. Te nangli ahin pen le intro abang chipik no. Oh, aphrangsi neli Karbi Anglong Live abitung aphan suri suri kachoro pajirlo, neliphan thekthedet setame lamthe isi ne nangkarjupon apot. Oh, neli Oh, Sarpi Sarbura amen. Neli Sarpi Sarbura amen ke, di Sarbura amen ke Khonsing Tokbi. Lapen neli pei amen ke Kache Rongpipi. Lapen nelitum ke Center Rongkut arong asor. Nelitum aphan bihek pen dak Diphu nangvandet, school nangpadunji pu amat. Amat Diphu nangvandetlo, Diphu si nelitum school lo charlidunlo, kecheng neli UC school si charlidun aphranglo. UC school class 4 an charli amat, amat anke nelipai nelipo atum ta la-an avarsai ave ajoine. UC school abang ke fee school pinak tema. Amatsi nelitum neli mumar ta do-o. Nelitum korte arloso bang hini. Anke neli pinso bang throk, bang nerkep, kadokave. Amatsi neli mu atum ta bangphli dolang. Amatsi latum aphan ta porhai aphan ta jakong komsom ajoine ma nelitum aphan ha DAV school pondetlo. Class 5 pen. Ma DAV school pensi neli matric pass lo. College ke Diphu Government College pen neli higher secondary chepa-undunlo lapen BA angdeng mai Commerce College ma admission, yang Commerce College si chepapass lo. Oh, wow. Tangte ilitum di program abang pu dengponbom nang, chingkiponbom nang. Lun le ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan parjupon ik tha. Nangli kelundun cheng alun. Neli kelundun cheng alun ke Sir Semson Sing Terang, alangli non labangso pirthe along avelo. Ahok lo. Sitame alangli helo neliphan keset selam nang pu nangpon cheng abang lo. Alun abang ke jirni jirthom do, si alun abang ke Kangjirdun-tang pu. Kangjirdun-tang, la ne sengve ahun melan, pirbi klo si ruve nangman pu nanglitum ta arjulongpo mene. Chepakli thekjilang, bai la ne sengve aphan than thanang, o dera nam. Pu la-an chotlo. Neli keting de komat thu tok lo. Ne laso alun? Laso alun neli chinidun ateng te non alangli ta avelo jo, Joyram Tisso. Oh. Si patok. Joyram Tisso ta ave-iklo non ke. Konat studio lo ke non? La nelitum Guwahati. Audiotech pulo ha, neli ta, laso ke neli ta, la neli ning do-e thema neli matric ketok ahut alom lang laso ahut. Oh. Neli ta kejok lu thektik la Guwahati ta dun longle la. Laso ahut ke. Oh. Amatsi neli ta la-an chinidun-e latum nangponlo, dunlo, anvelo. Bang gari pen nangponlo, dunlo, amat kesang dam abang ke la Karbi Bhavan. Jadi, Karbi Bhavan ada kalang. Si kesang dam. Laso keset bonai Sir Semson Ingti do, pen achor ta do, lapen Rosen Phangcho, Samsing Hanse, pen Clear Bontok Beypi. Nelitum la-an lo, laso keset along dun neli dun. Wah. Komat lo de la ke producer ke? Producer ke la Semson Terang lo. Oh, alangli mat jadi, ba. Ante ilitum sap aphi chiru-iklo na. Sap. Kosonsi ante la jutang jubat nim rokom lun lam temu pen kacherap lo? School dunbom ahut ma, school dunbom ahut ta nangli lun dundun ma? School dunbom ta Saraswati program ahut punon, oh, pine lun dun. Di? Neli la school along hedi. Fine, la function lun dundun he. Mane ningkan ijut final exam po pulote, ba exam date te dodo mati. Function dopo lasi, anke chekak phun biti mati sir atum pen pen ta. Oh. Ningkan isi. Kan dodo. Laso lun dundun he. Nijir jir. Amat la lun lundun abang ke neli class 8, class 9 pen ta interested o aphrang pen ta he. Nangkerung pon abang dokok pule alam abang athema neli hem ni-ik do, adak vam abang Uttom Tokbi pu he. Lake neliphan mane nangrungpik. Lun kelundun nangrungpik. Oh, ba. Alang lun kelundun aling ta nangchepon kri. KCS along hai alangtum chepadukun pikpik ako aphrang ke. Ke alangli ta lunsi pu ma? Alangli ta lunpik non ta he. Oh. Sitame Cassette pini album do ma alangli? Cassette, isi cassette along do. Oh, Bolek Amek Bur pu along. Lun do. Methang si cheselam he. Hem isi ta. Te sarpi sarbura atum ta lun lun ma? Sarpi sarbura mane hako atum ahut, aphrang ahut, Rongkut arong along ke mane natok pu chihungpik pu. Oh. Natok chihungpik amat neli pei atum si mane pura actress, lason neli pei si actress pi ta. Oh. Lun kelun, kekan, lason le he. Oh. Amat laso blood circulation dokok pini pini nelitum anta lun lun ning hang-o jalo. Oh, te sarpi sarbura do-ik lang ma? Non avelo. Oh. Neli sarpi ta avelo, neli sarbura ta avelo. Non abang e. Te rong ke komatlo pathir non? Nangtum hem binong abang ya? Nelitum hem binong mane nelitum bihek pensi, nelipei nelipo atum ta dak osomar dak Diphu do-et. Pacharli school nang ma Diphu pacharli po mat. Latum anta dak longle phelang do mat, latum ta nangdun-et. Amat dak Diphu Rongkhelan si do, nelipei nelipo atum don ke avelo ya, nelipei nelipo ta non neli ik, neli neng atum dolang. To ante ilitum chethan bom nang, Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan. Ako nangli ahin nanglitum kasonse alunjir le parju pon iklo na? Neli kechengsi kenglongpo det pen ke Jibon Teron atum a-film along lundun neli. Oh. Neli kanghon pulo. Acha, acha, to, Karbi Anglong Live. Nanglun tha, nanglun tha pu amatsi neli thekthedet seta he. Kelundun. Oh, to parju ik tha. Sengve bibi thethe ne nangphan, manri nangmongve alobang. Neli tengne thu elo lun ta. Neli bang mane chelang thu the-ong ma hedi. Athe tengne thu. Ra di. Laso lun ni penang an chethang nu mati. Netum ta arjulong long mati. Kalang. Oh. Bari pen chinglit hoi puta ningje bang dole. Kalang, dehek atum ke la YouTube bari si lun ma. Bari si lun po he. Oh. Tame kali he neli si lun labang ke. Oh. Komatlo ketok laso lun jir ke? Jibon Teron si ketok. Ya, alangli si ketok la he. Oh. Kopi album along meng te? Album mane film do, ne kanghon po film. Oh. Sobjit Tokbi atum si nangli la lam arjan along cheparjan dunde ma? Labang ke cheparjan dunde pin la. Oh. Te komatsi nangliphan nangkerung chenglo? Mane lun sonse nangji pu album recording dam nangji pu nangliphan komatsi nangbor-idun, mane nangpon cheng? Nangpon cheng, komat ke neli nangthan iklo. Nangli iklo. Samson Terang. Oh, Samson Terang. Ako neli iklo, nang dak lun nangpathek abang ke. Oh. Mane konatsi alanglitum ta ketheklonglo, je nangli ta lun thek pu. Konat ne stage along kelundun, konat ne program along kelundun. Oh, so mane nangtheklong. Aphrang ahut SDC adin ahut he. Oh. Laso ke isivet lang mati. Oh, kalang, SDC, kalang. Te SDC lang. Oh. Party chekak avelang laso ahut nelitum class 8, class 9 ahutlo. Amat chorus kelun nangpon ponpo nelitum aphan he. Central team pen KCS group aphrang ke mane la nangvai pon joi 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 po. Theng chot atum lun theng chot atum nangdun noi dak pupo. Lundunpo, amat lahai lun kelundun, ajat mar ako mini program cultural night ahut ason, bani mane solo lun abang do ma pupo. Nelitum abang lundunpo, amat lahai lundunbom, lundunbom. Ante KNC along ta cherapdun do ma? Ave. Oh. Cherapdun. Matro la KCS. Oh. Pen ako chepatedun longlo ma? Taralangso. Oh, chepatedun mane, neli ke du kedodundun hedi. Oh. Sitame kan de neli chorus lundunpo, solo lundunpo, oh, la-anchot. Oh, oh. Oh. Kekan lahai ma kan de. Te nangtum koso unit pen ma? Kopi na Terang pen ma? Diphu Manja. Diphu Manja. Oh. Ante nanglitum ave ahut, nanglitum keklem ahut, Diphu Manja KCS zone pen, non a KCS zone, Diphu Manja KCS zone, ko-an kacheprek aphrang ke la-an ave-edet nang na, non ke chingthurpik anlo. Nelitum aphrang non abang ke neli ta dundedarpo, chinidetlo ko-an tong chingthur ne, chingthurthe ne. Sita nelitum halaso ta bor-ipikpik. Oh. Mane festival dip dopo pulote ni krepho aphrang pen nelitum aphan nangvan-et titi. Oh. Ni ingkoi ni krepho aphrang pen hedi. Ante nangtum ahut ta best team longdundun ma? Longdunlo. Longdun, longdundun ma? Longdun. Oh. Diphu Manja KCS zone pen hedi. Oh, te ko halaso ahut ke komat ma lo ke longlong ke Diphu Manja KCS zone. Anke? Halaso ahut ek number kedam tame ke Bokulia. Bokulia KCS zone. Langpher le he. Oh. Halaso ahut Bokulia KCS zone. Te non ke chiruji pura tung ke. Non ke non ke, oh, halaso ahut ke Bokulia atum thekpik. Pik di, oh, so ke ani Rubina atum. Oh. Oh. Ke Diphu Manja atum ta anke Bijoy Lekthe. Anke hala Terang sangho pimang te Jiten Terang. Jiten Terang. Lahai atum si bang. Oh, acha, acha. Dolo hala dak ke apuru lo mati. Anke laso aphi ke? Nelitum idun ahut an abang ke, Rubina atum abang ke bang singer manthu-etlo. Oh. Nelitum abang aphi thulo. Aphi thulo di. Oh, bang kelun keset lahai bonai loklo atum ke. Oh. Neli latum dunbom ahut ke nelitum abang ke. Oh. Neli bang phun de chat jibon sap o. Oh. Atum bang nangphrang chet ja he. Oh. Ante laso ahut ke komat ma lo, ante Diphu Manja KCS lo, Bokulia lo mate Langpher lo? Bokulia pen neli kechinidun ke la Kaham Tipi pu bola, Darabasa asor he. Kaham pu bola amen. Hala iset along dole la. Bang Jimmy Ripu. Oh, kalang, pini kalang. Alun ilun bang he. Last. To tangte ako nangli ahin pen lun parju thutha. Neli. Nanglitum alunjir. Neli ke la kechengsi second, anke third alu, third keset bonai dun ke kai ke kopai along lun dun. Oh, kai ke kopai along. To lake nangparju pame no. Sabon parju pa he. Ithak ranam aphan ahirjume hangsi, jirpi jirpo aphan kardom nangchipi, chokche lele do-an chini asinang, bangso college arun me pen likheng thurnang. Ithak ranam aphan ahirjume hangsi, jirpo jirpi aphan kardom nangchipi. Laso ahut abang ik raju si nanghang pon neliphan. Komat? Laso keset kebonai Raju abang ke. Rongphar. Oh, ha, Raju. Phuloni. Laso alun ji hit pik ano. Laso ke viral pik ano. Laso ke social media la-an lang. Sitame kalang, kalang. Penang an chethanglo laso alun ji hedi. Komatsi kelun ma pu non anta. Oh. Kipu parlam ni non obi. Kalang. Nelitum ke chini abang ave. Chini abang ave. Oh, ma. Ani Dipti si kelun abang ke. Di. Penang an atum ke bari atum si kelun si ketintin. Laso alun ji ta. Oh. Anke laso lyrics ke komatsi toklo la Rongphar Ithak ranam lake ik Horen Tokbi si tok bon neli ta chinidun o e sitame. Oh. Neli chinidun ateng ik Horen Tokbi si tok. Lalo, lalo. Te non ke kopi pusi nangli ante. Athema halaso ahut, di kai ke kopai along halaso ave atum ta nangli lun non anta arjung tung duk atum do. Ke non ke nangli hem rit kadokave tangka maha duk ahut ke chongsi ante ington kok. Tangka maha avelang. Tangka maha ave ajoine si jonon si chobor-i bomlang. Hem rit ta mesen hem avelang. Tangte ilitum non abang ke, sap u di, choboche alam, leroklo apot. Sahap di, nangli kechiri asahap amen ke koson ne? Sirson Teron pu. Oh, alangli ke, nangtum ha seta KCS along klem rapetlo ma, mante? Kali. Oh. La konatsi abang chetong-iklo nangli? Dak Diphu si chetong he. Oh, phone pen ma, mante? Kali face to face. Oh. Phone pen kali ahut ke phone ta avedelang. Phone ta avedelang, oh. Landline hulang mati. Landline, oh. Alangli tong nang-arju cheng ma nangli tong? Alangli cheng karju. Oh, direct face to face le he? Oh. Oh. Amat ke nangli abang yes pulo hai? Kecheng ko ke. Oh. Munchi dunlang he penang an. Kalang lo. Aphi ansi. Ahok lo, alam abang ke, ili ke di ekai arjon aphan minang mati. Pinso nang-arju chek pu aling le kekroi re. Kalang. Ha ahut ke pi tong klem ne, Teron song ke? Nelitum hem tun isi le he. Oh, lapusi, ya, pu choklem un bom ya he. Oh. Tame sakuri lahai abang ave, non ta ave. Oh. Ta non abang ke ante osomar Serjang nangtum abang hon? Inut. Inut, inut pinso so. Pinso so. Amen koson ne? Longkuru Teron. Wah, ko-an class ne? Penang throk angdeng lo penang. Throk. Don Bosco school. Don Bosco si pado? Wah, mepiklo le. Kopilo pamani pu nangtum matha abang ya? Nangtum banghini. Teron song pen koson lo chingvai alangliphan ke doctor, engineer kopi ahin lo pat. Athema non adin akai ke matric ke pass lote di, course paru rep nang. Kalang, kalang. Pamanghu heda nangpo. Non pensi alanglitum aphan ada, alangtum aphan kemang. Di kopisi charliji ma. Kopilo nangtum matha abang eh. To, matha pen lo choklo te. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame, koson mede amen, bongso amen? Longkuru Teron. Longkuru Teron di, alangli nonsi class 6 verlang sitame non di, mo nangthe nangding lote ansose di, arleng the paman lonang di, doctor engineer paman lonang, alangli sitame ko-an one abang di, alangliphan sitame itum kaike ta Karbi Anglong Live pen sitame akiru pipajir athema labangso alunjir, kaike kopai along alunjir, penang an ne di adap aphrang kethurlo pote, bang mondir along anta me so alunjir di, penang an karjupon ilitum thekpon long rong rup sitame laso alunjir penang an, non ke, komatsi kelun ma pu laso background chini abang ave pen pini, alangliphan sitame nelitum ta kopai lo, ke pini chetong pen alangli akai lamu sitame thihek pen sitame, chingki chethan longpon ning arongpiklo. Anke non ke nanglitum konatsi do ne, non Taralangso ama? Non nelitum Taralangso, oh. Langri Ronghang arong si dobom. Oh, dak. Methang hem lo dak. Oh. Longle asap o chenamdun amatsi. Oh. Lapu hem de chikim ma non ko lapu dodun bomlo. Oh, te dak kedam ma matong dun ente nangtum ke? Dak nelitum. Iru vet ma, mate? Dak iru vet nelitum ido. Oh, te hala alanglitum alokhai ni ave tum kan? Nelitum lokhai ta avelo, ni ta avelo. Oh. Masi korte bangthom ta, akebisi abang ke avelo, lapen non banghini dolang, inut abang, adak abang bang rong dolo, nelitum akleng lo. Dak Diphu, nelitum abang dak Diphu si dorong lo. Te nangli nelitum karjulong ateng pote dak Assamese pine culture pine Bihu pulote nang Bihu ta lun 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 pusi arjulong. Lasi to nangli in pen. Oh, Bihu lun he. Oh, to, sana pajik ta. Oh, Bihu lun mane neli la Bohagi Bidai ta ho, pine hut hedi. Oh. Nang hang hang kelun dun dun aphrang hedi. Oh, acha. To, te nangparju-ik na. Assamese alun mukha. Oh, chok ta. To Assamese alun injir nangparju pa he. Oh, ito. Injir mane asap o hedi. Oh, to. O Senai, o Senai, o Senai, o Senai. দেহাৰে পুৰণি নিশা কৰে আমনি, দূৰৰে পেপাতি নিশা কৰে আমনি। তোৰে কথা পাতি উজাগৰি ৰাতি যায় চেনাই, তোলৈ মনত পৰে, অ চেনাই, তোলৈ মনত পৰে, অ চেনাই, তোলৈ মনত পৰে। Bo. Anchalo. Koson lo ma'am, la bang akhei atum nangliphan, mane kosonsi chinilo alanglitum ta lunsepi pu? Mane la program pini dolo puthe di, batai si ne la lundun ma hedi, nangchini ta latum. Oh. Bihu. Te nangli hala kaike kopai alunjir, mane public release det aphi nangliphan kosonlo? Public atum a-feedback ke? Public atum a-feedback ke mane komat ase lo bojar he. Neli se pu chinine. Nangchini atum si ke-ong di? Oh, komat ase lo lake bojar he. Neli athema cheklangdun un-edet mati alam ke. Program lahai nang ta lundun un-e mat. Dhek ikraju ma thanlo, komat ase lo ne nangli se pen ching mane milai olo pusi kipu tang ho. Oi. Mane cheton olo pusi kipu tang ho, acha, ikraju acha, aphan he. Oh. Amat neli ahin abang e la-an chardun long un-edet lo ne. La-an mane rat along ta dun un-edet mat hedi. Ante non ke lun ingtungte pu yan ma, ma koson lo ho. Lun ingtung lo, batai si lundet tung ke mane lun karjulong mate lake track ke dovek lo lake. Oh, te koson lo, bonda ingtungte ma, kimi alun, rat aphan parju, ekdom men men paklang phlu de ya he. Oh, kalang he lata. Bonda ke bonda ingtung lo. Oh. Tame non ephrang khanun ane chobor-i pon-i pusi matha le he. Non mali un-e sita he. La lo, la lo. Ephrang ke bor-i ponbom pusi matha lo. Non la sangkok lo, sangkok lo. Ta non abang ke pu sangkok ke chokche lo pulo neli ning matha he. Oh, la lo. Bor-i. Nelitum Karbi Anglong Live along, studio along sitame non abang ke, la music recording studio ta do-iklo. Oh. Nangli jongsi ning hang pute, vang tame. Oh, la lo nelitum mesen tame lam lo. La lo, lasi apor alam ta do non ke, penang an apor ta dolo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame pu ani Tipti aphan alangli sitame ahut si jutang juba nim rokom di khei apharman penang an kachesong along sitame isi moment ahut tame alanglitum ke nangchepadukdun abangpi lo. Ilitum tengne kertang, athema alangli alunjir non anta ilitum arjubomlang lapen laso alunjir karju pen ko-an ne ilitum ning cheparong, ning chepangsam. Lasi alangli sitame jutang juba nim rokom along la nangchepadukdun thekpot. Nelitum sitame Karbi Anglong Live pen sitame ning chingduklo lapen ning chingdukverji pen ning aklong pen sitame alangliphan kaiketa kero alamthe pajirverji. Lasi pini labangso alamthe si ajai mek along di apor nangchipidun thek manang than kero lo. Kejutsi, nangli ning aklong pen labangso platform along pen, mate Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan, nangli ning aklong pen komat ma si nangli lamthe isi pen kachoro kangtung? Neli. Athema ison alam ke nangli donrap inut banghini pen chingkivong mate hotel saijun ahut chethan chot alam kalidetlo mati lake. Athema non ke Karbi Anglong Live kelang arat atum si nanglangdunji, nangli ning aklong alam, pine chethan ingtungduk ason, mami aphan chiro kangtung ason do ma? Mate nangli hem asor aphan tong chiro dei. Ma aphan lo rong atum? Oh, neli pachoro ingtung abang ke lapulo. Non neli social media along pusitame neli ke vangvelang pule choklo. Aphrang batai si vanglo setame alom o he. Ta non son nangli, son nangkarju, son ke avelang. Oh. Lasi nanglitum Karbi Anglong Live aphan ta neli ahin pen nangchoro ikpiklo. Itum abang nangchoro ri de chok. Ako neliphan bihek pen nangpathekji aphan kabor-i neli ik adak vam. Alangphan setame choropiklo. Neliphan, oh, vocal class setame nangpado neli. Non mane sangkok masi neli ta thek-o-edet ason le he. Setame neli classical setame neli charlidun. Oh, laso apotsi nangli pamo Assamese alun kelun ta ekdom patelang re le. Bihek pen nelitum he, mane charlidun nai pu ajoine amat hedi, neli ik abang nangjurpik. Lun chepathek noi, lun lun noi, son noi pupo. Ma admission lahai ta nang-enpi, neli dak Kolakendro along. Yeah. Admission endun cheng, amatsi Kolakendro along abaideo do inut, ahompi, ma labang an thek-o-e. La vocal mane di lun kelun classical thek-o-edet. Ase paklem thek-o-e amatsi Nondapal pu do. Nondapal pu do, punat Sitlabari si do. Ma Nondapal baideo alongsi neli ningkan phli charli. First year, second year pulo he. Prathama, Madhyama pulo. Prathama, Madhyama, Visarad pulo. Visarad part 1, part 2. Man neli la alongsi charlisi, purkha pisi neli chepass dun, Visarad he chepass dun. Wah, choro lo. Choro lo ni ante nangliphan, ante ilitum apor alam ta do lasi. Di, nangliphan lapen nanglitum Teron hem anok hum ansose di comment phulo kachethe padolo nang. Lapen nanglitum Bari Bithung, Soksang, Rangtik punon, lapen Serjang setame ansose angsong kangtui paledun to nang. Lapen nanglitum kaiketa rengdok rengni padolo nang. Lapen pini lamthe isi ajai mek nang apor nangchipidun thekpa, nangliphan akiru pipajirsi. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan kardom chipira, labangso ajai mek ingtonpon-ik nang. Kardom. Kardom.